Jrai. Pleiku News kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng, ƀiă dah mông anai kâo kiăng pơdah ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta hiư̆m pă. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiă dah mrô sa ñu ngă sat kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Anŭn mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta gah quốc tế čih lăm UN Human Rights ñu čih tui anai. Laih anŭn hlơi tơkeng biă rai, laih anŭn ñu hmâo tơlơi tui kơ ñu pô. Bruă hơget ñu ngă, ƀiă dah ta đaŏ Ơi Adai, ƀiă dah ta nao pă nao pă dŏ, ƀiă dah tơlơi tui kơ ta pô. Abih bang ană mơnuih ƀơi đơ đam lŏn tơnah anai tui hluai bruă kơ ta ngă. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, pơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu ngă kơ ƀing ta. Lĕ tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai ñu mă krư̆ kơ ƀing ta, lăm sang krư̆ kơ ƀing ñu, 7 thŭn, 8 thŭn, laih anŭn 10 thŭn, laih anŭn kiăng pơgŏ kơ ta đaŏ kơ ƀing ñu, đaŏ kơnuk kơna kơkuh kơ rup Bác Hồ. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Hiư̆m pă kơnuk kơna cộng sản ngă kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆ tui anŭn dơ̆ng, tal dua met wa ayŏng adơi. Anih hmua lŏn đang čuah rơga kơ ƀing ta ñu mă abih laih. Kyâo pơtâo kơ ƀing ta ñu pơrai abih laih. Anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta ñu ăt sua mă laih. Tui anŭn mơ̆n hăng tơlơi geh găl kơ tơlơi hơdip ta ană mơnuih, lŏn čar tơpơngư, lŏn čar ta pô met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n ta kiăng thâo hluh, samơ̆ pô hlơi mă bruă cộng sản, ƀiă dah anŭn mă biă thôn trưởng anai, ƀiă dah công an viên anai, ñu ngă hăng tui tơlơi ñu kiăng, ñu taih ƀang ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Pơčŭt pơčao pơ Yuan, laih anŭn ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi, khăp bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta, anăm ngă brưh mưč ôh. Ră anai, pô hlơi mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, brơi ƀing ih hơdơr, ƀing hơnai, ƀing ih ngă kơ ană Jrai ƀai đaŏ kơ Ơi Adai ngă sat, samơ̆ sa hrơi tơdơi, tơdah hmâo tơlơi tui ƀing đaŏ, hiư̆m pă ƀing đaŏ či ngă glaĭ kơ ƀing ih. Tui anŭn mơ̆n mơnơ̆ng hơget ƀing ih ngă ƀing đaŏ, samơ̆ ƀing đaŏ kiaŏ tui hơdră kơ Ơi Adai či ngă glaĭ kơ ƀing ih hrup anŭn mơ̆n. Anŭn dơ̆ng hăng tơlơi hơdip ta ană mơnuih met wa ayŏng adơi. Tui tơlơi pơmĭn kơ kâo lĕ, ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah, tui hluai ta ƀăt hyu ngui, čuă tơyŏng met wa, čuă, ƀiă dah nao pơyua atâo, ƀiă dah nao pơdŏ. Samơ̆ yua hơget kơnuk kơna ñu ngă kơ ƀing ta. Ƀu brơi ta čuă ngui tơyŏng, ƀu brơi ta ƀơ̆ng Noel, ƀu brơi ta ngă lŏm ta črăn. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn hơget lĕ, tơlơi tŭ yua kơ ta ngă lĕ met wa ayŏng adơi. Tui hăng lăm pran jua kơ ƀing ta. Ta ƀuh, ƀiă dah anŭn yua hơget ta kơdŏng glaĭ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu ngă. Tơlơi ñu ngă ƀu djơ̆ ôh hrup hăng ƀing čar ta čơngiao. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta thâo hluh, abih djŏp bruă kơ ta dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, lu ƀing ƀu hmâo đaŏ, ñu ñik ñak kơ ƀing ta, pơčŭt nao kơ Yuan kiăng taih ƀang, krư̆ kơđăl kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Samơ̆ pơ kơ ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi, ta đuaĭ mơ̆ng čar, đuaĭ lui plơi pla kơ ƀing ta, đuaĭ lui ơi yă, đuaĭ lui amĭ ama, đuaĭ lui bơnai kơ ƀing ta. Yua dah ƀing kơnuk kơna ngă tŭ juă, ngă sat, laih anŭn krư̆ kơđăl, laih anŭn pơdjai kơ ƀing ta, amăng tơlơi rơkut rơgăm. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, krư̆ kơ ta ƀu hmâo tơlơi. Ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh, ñu krư̆, hơr krư̆ krư̆, ñu hơr taih taih, ñu hơr ƀang ƀang. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi, tui kâo ƀuh, lăm čar ta čơngiao, mơi dŏ lăm čar ta čơngiao. Abih bang tơlơi đaŏ, anŭn tŏ, anŭn tŏ, arăng brơi tui hluai tơlơi đaŏ. Ƀiă dah bruă hơget ta ngă, nao pơ anŭn tŏ, nao pơ anŭn tŏ, ta tui hluai ta ƀăt nao rai. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Pơ lĕ ta pơ čar Việt Nam, tơdah ta nao pơ hmua, ƀing polis kiaŏ tui pơ hmua. Tơdah ta nao pơpă, ñu kiaŏ tui nao pơpă. Ơ met wa ayŏng adơi, ta dŏ hơdip pơ Việt Nam tih, tơdah ta ƀu đuaĭ nao pơ čar ta čơngiao, samơ̆ ta tŭ tơlơi djai đôč đač met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, ta đaŏ Ơi Adai, đaŏ tơpul Đêga, ñu lĕ ta đaŏ phun đô, đaŏ phản động, đaŏ khủng bố, laih plư kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, tơlơi geh găl lĕ, ñu dŏ ƀơi hơdip ƀơi lŏn čuah rơga kơ ƀing ta lĕ, biă mă ñu lĕ ñu pơpŭ kơ ƀing ta, samơ̆ mông anai ñu pơdjai kơ ƀing ta, kiăng mă lŏn ia ta, mă lŏn tơnah čuah rơga ta, pơdjai amĭ ama, pơdjai ơi yă ta, ka ƀu đu ôh, laih čŏng kai čŏng kŏ, tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah ƀing hlơi ka ƀu thâo hluh, tui anŭn mơ̆n lu mơnuih lĕ, kơna Yuan hiam lah, Yuan hiam biă mă, hiam, yua hiam hơget hmâo, yua ñu tŭ yua mă kơ tơlơi ta ngă, laih bruă kơ ƀing ta kiăng Jrai pơdjai dŏ Jrai, Bahnar pơdjai dŏ Bahnar, Rơđê pơdjai dŏ Rơđê, tui anŭn đôč ñu kiăng. Hăng tơlơi anŭn ñu lợi dụng mă, Yuan lĕ ñu lợi dụng, ñu yua mă, laih pơdjai tơdruă kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Tơdang mông anai ƀing ih mă bruă cộng sản, anăm ngă sat kơ ană ƀôn sang, anăm taih čăm kơ ană ƀôn sang, pô hlơi đaŏ Ơi Adai kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga ôh, yua sa hrơi kơ ƀing ih dŏ tơnap, laih anŭn hơnai hơdip hơ̆k mơak, laih anŭn ƀơ̆ng huă, mơñum pai djŏp hơt, laih ngă tui anai lŏm ta tơlơi soh sat, laih kiăng pơdjai kơ phung djru đaŏ. Samơ̆ sa hrơi tơdơi, tơdah Ơi Adai pơplih, hăng tơlơi tui kơ ƀing phung djuai ania ană Đêga laih anŭn tơgah tơlơi đaŏ tui. Samơ̆ lăn anŭn ih nao ƀu thâo hmâo dơ̆ng tah. Yua kơ bruă hơget ih ngă arăng či ba glaĭ kơ ƀing ih. Tơdah ih čŏng tơkai arăng, čŏng tơngan arăng sa hrơi tơdơi. Tơdah ih pơčŭt arăng sa hrơi tơdơi arăng či ba glaĭ kơ ih nua kơ ƀing ih ngă. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih hmư̆, brơi ƀing ih thâo gir. Kơjăp hăng tơlơi đaŏ bĕ, anăm lui tơlơi đaŏ ƀing ta. Djŏp anih anŏ ră anai arăng đaŏ kơ Ơi Adai soh. Yua hơget lĕ lŏn pơpư̆ čum gơi abih bang bruă ră anai ta hmâo ƀuh laih. Samơ̆ sa hrơi tơdơi či truh pơ lŏn čar tơpơngư kơ ƀing ta. Tui anŭn mông anŭn ƀing ta či hia kĕ tơgơi. Laih anŭn ama ĕp amĭ, amĭ ĕp ama, ană, ană ĕp ơi, ĕp yă. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ah. Mông anai brơi ƀing ta đĭ sa ai, tai sa pran, laih anŭn kĕ phĭ, đĭ tai abih bang pran jua kơ ƀing ta. Kiăng nao tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai mă bruă hiam, mă bruă klă thâo khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih ngă cán bộ, brơi ih thâo lăng glaĭ ană ƀôn sang, anăm ôh taih čăm kơ gơ̆. Tơdah gơ̆ ƀu thâo čư, pơtô brơi gơ̆ čư. Tơdah gơ̆ ƀu thâo hluh, laih anŭn ră ruai brơi gơ̆ thâo hluh. Tui anŭn mơ̆n Jrai ta khăp bĕ dua Jrai. Abih bang ƀing ta, ană Đêga kơ ƀing ta khăp bĕ, ană Đêga kơ ƀing ta anăm khăp ôh ayăt kơ ƀing ta, ayăt ta pơdjai kơ ƀing ta amăng tơlơi pŭt rơkăm. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ƀing ih kiăng lăng dơ̆ng tơlơi phrâo hiam kơ pơdŏng đĭ dơ̆ng. Brơi ƀing ih subscribe, laih share nao kơ abih bang met wa ayŏng adơi hơ̆k mơak amăng hrơi anai, guah anai. Truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng laih bơni lu.